Owen sy'n o i'r tîm cartre. Ben Fawcett. Rili. Bala ar y cae. Dan Hawkins at Harry John. John yn troi heibio i Mendes ac yn pasio hi i'r Cwrt Cosby at Fawcett. A'r ergyd yna'n cael ei rwystro gan Ross White. Gwaith amddiffynol gwych ganddo fo i rwystro'r ergyd yna gan Fawcett oedd wedi canfod ei hun yn y Cwrt Cosby. Ar ôl y bas hyfryd yna gan Harry John. Rodgers at straed Malkin. Edwards i Nai Marsan. Balan. Lledu'r chwarae o un ochr i'r llall ag Arsan yn chwilio am y bas dreiddgar i'r canol. Ac yna mi oedd na ergyd gan Aaron Edwards. Nath o'i chadw hi'n isel. Ond Zach Jones yn ddigon cyfforddus yn fan'na wrth arbed. Cyfle rwan i Hwlffordd glirio. Whitmore yng nghanol cae. Cael ei amgylchynu gan Grysa Coch, ond mae wedi llwyddo i ddianc. A chwarae'r bas na lawr i Ben Fawcett ar yr yslys chwith. Fawcett yn croesi'n isel i'r postyn agosa. Peniad, Martel Taylor Crossdale. Ac ar yr ail gynnig, a Martel Taylor Crossdale yn canfod cefn y rwyd. Trydydd gol mewn tair gêm i ymysodwr Hwlffordd. Ac ar ôl i'w beniad cyntaf o gael ei arbed gan Calend Absalom. Dim cawgymeriad gan Martel Taylor Crossdale ar yr ail gynnig. Edwards yn troi, yn newid cyfeiriad y chwarae. Nai Marsan. At Osabi Abadaki. Abadaki'n croesi. Mae'n disgyn i Newell yn y Cwrt Cosby. Newell yn troi. Ac yn gwasgu'r ergyd ar draws y Cwrt chwech na. Neb cweit yn siŵr lle oedd hwnna'n mynd. Ac yn ffodus i Hwlffordd. Doedd yna neb yno i'r Bala i fanteisio. Zach Jones yn gadael i hwnna. Redeg heibio i bostyn pella fo. A Brwseisi yn taro'r trawst. Cic rydd wych gan y cefnwr chwith. Wedi curo'r golwr Calend Absalom, ond heb guro'r trawst. Aaron Edwards ar gic gornel. Peniad Newell i'r canol. Ac ydy hwnna dros y linell gan Paolo Mendes. Na di medda'r llifanwr, na di medda'r dyfarnwr. Y Bala'n grediniol bod nhw wedi union i'r sgôr yma na o beniad Paolo Mendes. Ond dwi ddim yn siŵr oedd hi wedi croesi'r llinell mewn gwirionedd. Malkin yn cymryd yn sydyn. Ryan Rodgers yn croesi i'r canol. A honna heibio i George Newell. Rywsyd, mae'n taro Luke Tabone ac yn mynd dros y trawst am gic gornel. Mi alla honna'n hawdd. Oedd wedi adlamu i'w rwyd i hun. Oedd ei ar Luke Tabone. Tyrese Owen ar peniad ymlaen i Martel Taylor Crossdale. Ymlaen, mae Owen yn mynd. Dim ond Ben Fawcett sydd ganddo fo'n y canol, felly Owen yn mynd i hun. Ac yn ergydio ac yn taro'r postyn. Fawcett yn ar yr ail gynnig. A honna yn adlamu allan am gic gornel. A rywsyd, dydy hi ddim yn canfod y gornel bella. Mae'n taro'r postyn ac allan at Fawcett. A Fawcett methu manteisio chwaith. Iwan Roberts ar bas, lawr y dde. Teg at Josh Ukek. Ukek yn croesi. Allan gan Jazz Richards. Tyrese Owen yn ei helpu hi mlaen. Dolly Shannon yn codi hwnna nôl i'r postyn pella. Mae yna ergyd yn dod i mewn. Zach Jones ddim yn cael ei ddwylo arni yn iawn. Ac mae yng nghefn y rwyd gan Josh Ukek. Camgymeriad yn amddiffynol i Hwlffordd. A Ukek yno i fanteisio. 5 gol y tymor iddo fo. Luke Tabone yn fler yn fan'na, yn colli'r meddiant i Josh Ukek. Ukek yn mynd am gol. Zach Jones yn arbed. Ac allan â hi gan Lee Jenkins. Blerwch yn y cefn gan Hwlffordd. Jacob Owen. Pediad pwrpasol yn fan hyn gan Jacob Owen. Mewn canfod Martel Taylor Crossdale. Crossdale heibio i Nai Marsan mewn i'r canol mae'n mynd. A doedd Ben Fawcett methu cael y cyffyrddiad holl bwysig arni i'w rhoi hi yng nghefn y rwyd.
Oedd Fawcett methu am anteisio. Luke Tabone mewn trwbl yma na. Luke Wall at Iwan Roberts yn y cwrt Cosby. Tackle dda gan Jazz Richards. Aaron Edwards nôl i'r canol. Mae yna dacl arall. Rywsut ydi hwnna ddim yn mynd mewn. Mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Mi oedd Luke Wall yno. Mi oedd Iwan Roberts yno. Ond yr un o'r ddau yn gallu manteisio i'r Bala. Dihangfa i Hwlffordd. Martel Taylor Crosdale sydd yno. A Taylor Crosdale methu cweit a chanfod Jacob Owen. Gwrth ymosodiad i'r Bala. Josh Ukek at Iwan Roberts. Ac Iwan Roberts yn crymanu hwnna i gornel ucharwyd. Roberts yn ennill y gêm i'r Bala. Efo ergyd hyfryd ar ei droed dde. Pas Josh Ukek iddo fo yn y cwrt Cosby. Iwan Roberts yn agor ei gorff ac yn canfod y gornel bella. Luke Tabone ar bas ymlaen. Peniad Kieran Smith yn disgyn i Ben Fawcett. Fawcett yn troi un ffordd ar llall ac yn ergydio. Mae'n canfod cefn y rhwyd. Mae Ben Fawcett wedi unioni'r sgôr. Wel, anghofiwch be nes i ddeud am y Bala'n cipio triffwynt. Achos bron yn syth, mae Hwlffordd wedi taro nôl. Mae'n gyfartal. Fydd o ddim yn ddigon i gael lle iddyn nhw yn 6 ucha'r tabl. Mae'n rhaid iddyn nhw gael un arall. Jazz Richards ymlaen i gyfeiriad Ben Fawcett. Newell at Luke Wall. Luke Wall! Mae Luke Wall wedi sgorio unwaith eto i'r Bala. Wel, am ddiweddglo i'r gêm yma. Luke Wall yn rhoi Bala 2-2 ar y blaen. Luke Wall yn cadw i ergyd yn isel i'r gornel ac yn curo Zach Jones. Wel, siawns bod ni ddim yn mynd i gael gol arall fan hyn yn yr amser ychwanegol ar ddiwedd y gêm. Da ni wedi cael tair yn barod. Lawr yr asgell. Aaron Edwards sydd yno. A dyna'r chwiban ola. Mae'r Bala wedi cipio'r triffwynt. Ymgais Hwlffordd i orffen yn y 6 ucha ar ben. Ac am ddiweddglo dramatig da ni wedi cael fan hyn ar ddôl y bont. Y sgôr terfynol Hwlffordd 2, y Bala 3.